Hallelujah. Eingailupi nu, hatchungnung Pathen thangvahna kahin pe masa in. Chule tunia Pathen thupeh nina taokhom dinga amuna hung kalsong hihen lang, mun chom choma kona pan hinlou jouse jong Jesu Christa minin kangailutnau chibai kahin peuve. Kipa min, kipana mitlhi akang thei tapon, Pathen in athah thah in halna le kipana revival eichansah uvin. Jani nikho adeh in kidang isa soh kei uvin. Nom isah nau jong akibe in. Jan hi thuphon um ding, Pathen eivil diu masang ni thum ni li vel che tasa chun evangelist nu hi in, Baba na hi in, keiho thum hi atum beh in, jan khanglai in kakisuto uvin. Mihing hina chu iseidoh lou vanga chu ipohgih chan asang mama hin tin, kakihou lou vang uva chu. Ama dinmun a chu pohgih nasatah kana nei cheh u ahi in. Baba jong alung kikhong lheh hin tin, seinom kanei e, atin. He nu, he pu, phat nei suh ongpeh hon in atin. Jan khanglai in keiho phat ong chu um thei lou hin. 12 vel in chapang ho kakicholsah uvin, keiho thum chu katou khom uvin, sei ding jong kahe chom pouvin. Alunggel kaseisah hon a kangai hon le, ama jong nasatah a mihing lunggel a chu apoh lal, adou lal tampi ana um e. Ikidemna ho le ikiseisetna ho hi asang bol tan. Koilouva ningthip ma nomtah um ham kiti pa chu, amihing lunggel chu nasatah in ana tongkha in, hiti pi a hi ijong iti ti diu ham. Iti le, akhoh le, kichol thei tale ti leu ahi, mihing lunggel a chu ama jong ana um ahitan, chuchu le akhon mong mong ahitai tina ahi na. Kihouna ho khu sang val ahi. Abangin thilha vop, abangin abuh thina, atia, anop nai. Pahcha soh kei jong leu hen, ama khu hahsa nalai chu. Mi lah a hung toudoh ngam lou, leu a khu, amihing lunggel pa khu um nalai ahi. Chuna kah khu, alhuh teitei na dinga, suhmit teitei ding kigo pa khu, ama dingin jong atao itaopi diu hin tin, evangelist nu a hila seilou a ihet noi tan. Mang pohgih nasatah a, pam a kona hung kisep ho hi adou anom jep in. Asunga kona hung kisep pa hi nadehset na hin. Tulai dih dih nasatah a Satan in attack ibol u hin. Apam a kon, asunga kon, jit le vei a tah chu ibop jing u. Mihon la einuisat tau. Ahilou lou hung kisei tan a. Thingnoi group dan dan a eihon chu faction chi dan a insei u le. Chuti toh a chu anom nom in, anop nop in sei kit le na, thilsoh chu tampi sangtah hung tan. Evangelist nu jong alalna kah ahi. Chao batna hita chu um ahitan. Kei jong chuti ma kahi, alhasam pen kahin, kei chu. Aboipi in, kavetna le kadinmun u chu kakilunglet sah ngai in. Kahansan jep ngai in, kamu in. Hiti chun, khat le khat chu kakitilkhou uvin. Pathen henga taona kanei uvin. Katou uva le, window kahon a polang kavet le kho ana vah ahitai. Kakhovah peng u, khovah lam kahet lou u ahin. Chomkhat beh kichol ute kati uvin. Ka room kakijot u ahin. Loi teni chu imu ding ham, mu lou ding ham kahepon. Kei jong Pathen henga taona kanei in, nasatah in kiphinna tabang, ahilou le question kabol ahin Pathen hi. Kadinmun u hi ipi hitam. Ipi ham tua kaumna mun u hi. Hoilai mun a um kahiu ham. Ahilou le adihlou mun khat na chu um kha kahi tauvam. Ipi ti tam ti kikholna le dohna kanei in Pathen henga kataovin. Kachang chun, tichun imut theilou, ning kihal leuvin asuhtung in kaum in, chuin kalung ahung nom in, Bible kasim in, chua chun Pathen a kona donbutna kichehtah a kamu in Pa Pathen kathangvah in ahi. Hoilai ham tua i umna mun u hi, ahilouleh ipi ham i chan u hi ti pa chu, chulai hin Pathen in donbutna eipen, kalung among lheh jingin, kakipah in, kakipah chim thei tapon. Laicha masan kahin simdoh nomin, Pu David la bol ahin, Psalm number 5, chang 11, 12 na hin, hin sim nge. Amavang, nang lima kisel miho vang abonchan kipa la sah sah jengin lang. Nang vanga choisanga aum theina diuvin, namin ngailu jouse panpin, huhjingin. Vo Pakai, midih phattheiboh ji chu nang nahin. Nalungset chun midih chu lumin akhu bangin akhui. Hallelujah. I umna mun hi hoilai ham ti chu kahung kigel a le, Pathen in kalim dam noiya, kalhalim noiya kaumsah nahiuve ti chu kicheh tah in kahin mu tan. Lungmon athah beh Pathen in eipen. Tunin athah in gel leu hen, i umna mun hi Pathen ngailutna lhalim dam noiya Pathen in eiumsah u ahin. Vahchoi la sah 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 jingin, ati chu i chan u ahi. Hallelujah. Avahchoi la isa uvin, isa chim thei pouvin, Pathen in eiumpi nau adihlou hilouvin, adih mun tah Pathen in eikoi u ahi, Pathen in eipui u ahi ti photchenna chu hin, amina ikikhop uva, amina itao uva, amina lhagao mang ihuh uva, amina damlou itaopi uva, thilha doi le kao ho ino uva, amin ingailut u, namin ngailu ho chu Pathen in panpin, huhjing, Pathen ipanpi uvam ti chu kahin vetna le ipanpi dan u nasatah in kamun. Pathen in ipanpi lou uva le hichan gei ilhun lou diu ahi. Tunin ni 1000 val itao jong hi Pathen panpi jal ahi bouvin ahi. Eiho thaneina ahipon ahi. Igal u ivetna jongle, eiho hatna hichan gei ding jou ding hipouve. Pathen panpi jal ahi. Thilha doi le kao inodoh ho jong chu eiho thahat ji ahipoi. Pathen athahatna ipanpi jiu ahi. Lhagao mang imat theina ho jong eiho seithei vang le eiho bolthei vang khatcha aumpon, Pathen thahat vang ahi. Ti pa chu atha tha in kahin mun ahile Pathen kathangvah chim thei tapon. Hia chun nalungset chun midih chu lumin akhu bangin akhui ati pa hi. Pathen mi lungsetnan eikhu khum uva, lhamong tah a ama ivahchoi thei u ahi ti pa hi amasapen in kahin tahlang nom in ahi. Hichun tunin igel a le, adeh a jan in nikho hi kipana jing ahi. Imitlhiu jong halondoh nipen hinte katin. Tuchan in atang thei pon. Pathen Lhagao Theng umpin le mapuina chan jal u ahin. Pathen natoh ilunggim laitah mihem in kachol tai Pathen. Kajou tapoi, ahilouleh mihem in ibol thei kalval hung hi tengle Pathen hung kikum ji ahi. Hallelujah. Hichun keiho jong thabei in kakiveto uvin. Akihuto beihel tobang in kathum u chun katou uvin, kalainat lheh jengin, Pathen tilou lhutna ding kanei pouvin. Hinla mipi hijat hin phat chu neitaopeh uve ti hi keihon jong kageldoh jiuvin. Kalung u among jin, nataonau hi tanlou a keihon jong kapoimo le kangaichat pipen u ahi ti jong kahin phongdoh in. Hichun Pathen in na ahin tong tan, ajing athai phat nahung chal in, jan in khun Pathen vilna um in, eiho gelkhel lam in Pathen in na ahin tong tan. Mihing lungdonna le mihing kam tampi asubing tan. Eihon ikibol sang uva hoijo in Pathen in eibolpeh uvin. Jan in nikho hi eiho dinga kisuhdam nikho ahi kati nom in. Pathen in inatnau maha jouse jan in nikhon eithoidam peh uve. Eisuhdam peh uvin. Pathen loupina dingin achate ho jong ahin mangcha in, Pathen loupina imu be uvin, amaho jeh in jong Pathen ithangvah uvin ahi. Kagel le, tunia ikimanchahna ho thupi in mi hijat pi hung khom uva, Pathen vahchoi la hinsa ho jong lungthim asukha in, nampi kouna o jong nu ne nem mong mong ahin sah le, ilungthim asukha in, tunia ama tah jong in sahpeh uvin, ama hin tunia vahchoi la sa ho jouse chunga kipa thu kahin sei e. Chuchun ikichai uvin jong tuchan hi keini hi message tang talou, oi, piang kha message kadonbut jou tapon. Kipa thusei, ahilouleh thudohna thil tampi ajat jat aumin, atamjo ho kipa thu ahitan. Chumasanga message hung kithot ho chu Sim ngam ngam hilou ahi. Jan hi nilhah a pat a message khu kipana jing ahi ta. Tuchan a kho ma jong, ta kho adonbut jou talou ahi. Jan hin nal kasah tah khat aum kit in. Hin min phah kit in kating Doctor Hegin jong hi jan hi kichai chai hen ma akiji le le jing in. Alha jong mong in, alung jong dam mama hin tin. Akiji le le jing in kavet le. Hiche hi ipi ham khat um mai boi ta. Kanai phei le ama jong. Amasa tobang chu nan sei kit ni. Tunia kahung kitep kit hon ahi, ti sa jinu tan. Kahung kona chu Vandil ahi, ti chu. Vandil chu na, kei jong polang kavet le, tunia jong hi go hi hin bol chate kit na ta. Polang hi ipi ti di tam, nisat jong chu. Ajim lou, ahile van hung dil kit i pat kon lang va. Kalung kham ahi. Achu usher ho, gollhang lulun ho loi chu ka phone loi loi jing hon in. Tarpaulin na khai lou ham ipi ti ham kilunggim ta chu. Achu ama Vandil ahin hung kondoh a chu. Cha jinu hin tunia go chu te te dan tipi dan e. Doctor nu hin. Aman, julou ding, kan tia ti cha. Tunia vang julou ding. Ati, van lang vet hon le thim. Khat nun ju te te ni, khat pan, julou ding tuni vang chu. An tia hung pang kit dan ahin. Ahile jan hi chu. Kidang ta. Go ju he sei va le, sa lang hoi lang han ju he ti chu. Lai quarter lah nung an pha he ti chu. Secretariat lah nung khun an pha. Hilang hi an pha lou chu. Kidang mong mong hin, Pathen aloupina atahlang in na. Julou ding, atin, hiche chu ageldoh a lamai um thim thei lou ahi. Mi kipana sanga chom jep, achom ho ana nei ji jama jong sunggil a khon a. Apu gih ta toh a ho, ahi hiche chu kiletsahpi ta mang kon tou hin. Anung thu kija nai poi. Hitin, ilanga ju a, kholanga ju lou ahi, achu i kilo diu ham kahe tapoi na. Mo kikah hitan tin, igel a le. Kichai chun. Akipah hi di mun chom chom a hin ve ho jong kipah chim talou. Phone hin bol loi, message hin thot loi. Hiti chun ka donbut seng hon poi. Lamkai pu, Pu German jong an phone in. Kichai chun jan lha chun, jan hi hi in langa pang dinga ni kigong kahin kahung thei tapon. Kot ka kikam khum in ka chang in live a TV len tah ka ve in ka jao in. Ka ka ati chu ama hi. Ita khu ti ka ni, tang kei ta lou. Masanga German ti le, oi, akihoupi ding kingap cha lou chu koima chu. Ata khu ti ka ni kei na tam. O, anom tame, anom tame, Pu John an ti. Keini he Pu ka kiti to hanin. Keini he ngei anop dan Pu Lal ka ti. Ama jong Pu John anom behseh e. Ka kihou chu, chuti nop jing. Kipa um dan chu na. Oi, gel a le hiti ho jong hi Pathen a kona, i nampi ma kikhelna lentah hi chu. Thingnoi lamkai ho, ina sei sei uva, koimacha akoh ngam jong umlou, koimacha imacha asosal ngam jong kimlou pia, Pathen in hilai a suh diu ahi. Ahi chu khun hoilanga lhagao mitlhi nei inte natiu ham. Na, koi hero ding um am ti hi so. Atua hi kati evangelist nu khun Reverend Pu ahap min. Hitia choi u sing hi kikhelna lentah ahi tan Pathen i thangvah uvin ahi. I gel a le, tunia jong hi, ahile, hiche komkal lah a, chubang phattheina i chan uva, nom i sah uva hi. Apam langa kona, ahethei lou hon ahin vet uva le, alung u dong, abang le akidah u. Abang le anui u ja, hethei mong mong talou, muchen thei lou. Abang le ngol i sah u. Tunia hi ngol i sah kit diu tas. Mingol ho. Mun khat didi chu, hoilang kona ka kimeh doh ham. I nam sung uva jong hi tabanga mingol um nalai ham. Oh, he nu, i ngol tu dan hu. I tai banga ngol i hu ham. Hinla i ngol nau chu Christa jal ahi. Hallelujah. I ngol i sah di dan u tunia jong hi na. Mingol, mihing lungmit na vet dinga chu mingol title i kibol doh sa. Ahivanga Pathen in ipi seipeh uvem ti hi tunia i vet phat kit diu ahi. I ngol hom i chih u ham. Athunei pen pa, ama khut a um ahi. Bible chang khat kahin sim ging nom in. Corinth mite henga Paul lekhathot masa. First Corinth bung 1, chang 18 a konin 21 chan hin sim nge. Thingpel thu chu amangthai ding ho dingin ngolna ahi. Asohcha ding eiho ding vangin Pathen thahatna ahi. Hiti jong hin akisun e, keiman miching ho chih chu kasuhmang a, lungthim them ho lungthim mo kahisah ding ahi. Lungthim mo kahisah ding ahi, tin, miching hoiham, lekhasun mihil hoiham, tukhanga minel kala hoiba ham, vannoi leiset chihna chu Pathen in ngola ase hilou ham? Pathen chihna in leiset mihemten amaho chihna a Pathen ahetlou phat uva ngolhoi thu hila atahsan ho huhhing chu Pathen in pha asah ahi. Hallelujah. Kagel a le vangpha kakisa mama in, ivangpha mong mong uve. Mihem chihna in Pathen chu amu theilou, ahet thei talou jeh a ngolhoi iti pau joh chu Pathen in ti huhhingna dinga, lhagao mang huhna dinga jong chu hiche ngolhoi joh chu Pathen in pha asah ahi bouve ati chu. Angol e iti pau chu na. Ipi jeh inem itile mihem chihna chu Pathen kimuchen theilou ti photchenna ahi. Hijeh chun thingpel thu chu amangthai ding ho a dinga ngolhoi ahi, ngolna. Ahutia le, tunia chu idinmun u chu veleu hen, angol langa ipan u ham, aching langa ipan u ham, Pathen a dinga aching joh ahiuvin, Pathen ithangvah uve. Pathen in amangthai ding nahiuve tipouvin, amangthai ding lou lah a ijao khah jiuvin Pathen thangvah ute. Hijeh chun amangthai ding ho dinga vang chu ngolna, ngolhoi tah ahi bouve, atin. Atia le, ngolhoi in sah di dan na nung chu. Iti ngol a ingol diu hitam na. Mi ngol ho, itiu hi chu ta. Ahivanga hiche angol ho chu Pathen in pha asah, amansah ahi ti bou. Pathen thangvah ute. Chutobang chun, jani nikhoa Pathen in eihoupi nau hi velvetna ana nei kit u hitin, ijo khamkham uvin, jou teng le taona inei diu hintin. Pathen Lhagao Thuphon, 16 July 2026, Thursday, 2 PM at GMFDI, transcribed by Upa Mangneo. Jani ikichai chai uva Upa Mangneo akiholmo pei in. Chulai a hi golvah nanei diu ahi tin Pathen thupeh um ahin. Kichaina la isah uva chu Pathen in achaina jong ana sem ahitan. Nangho la sah patna. Hichea chu avantil theng in solpeh uva ochanga thupeh ahung nei kit a, golvah loupi tah nanei diu, ngailutna in kong nasokhom diu atin. Lamkai phabep khat toh. Jan hia alhacha Pathen in, Pathen lungsetna, Pathen ngaidamna chang ho an kong kisokhom in, Upa Mangneo kiholmo in. Kalung theh kei, kahol le le le. Kalunga chu, chepa hi in langa lhei hitan te katin. In langa nalhei jal a, chena boipi. Aneh ding adon ding don talouva. Pathen thu ana boipi a. Aphat mantam tah. Tunia ichan gei khat ahin chai thei jal in, ama jal in Pathen thangvah utin. Pathen ama jong phattheiboh hen mangcha jing hen lang. Jani ngel ngel hijongle, akidan dan hi Pathen thu chul theilou chu. Tunia hi ivelvet kit uva, sapphong na thei thei, kahin sapphong kit a, ina ngaikhom kit diu hintin. Chul lou beh ding ahi. Atamjo, ipi kati, chulai chu ita, ithah geldoh tampi hom ding ahin na. Amasapen a hi, kipa um dan dan chu, kipa um dan dan chu, kipana hi. O, tu chunga hi, hung kit le ipi jong asei ta diam, asei diu si kichai ta ta. Ti hi, eima mihem lunggel nei hi ji chu. Thu hijat sei ta na. Ahilou le, ipi ham, alunglheina ho jong, eisei chai piu hita, sei dim taponte tile, ahung kit phat le, tu chung vang, hi thotho kit ne. Tu chung dih dih chu na. Tu chung vang ti tapou, tu chung dih dih chu ti. Tu chung vang, i kikhense u le tu chung vang chu. O, atin. As, ka kipa dan jan in ko Singngat lang ho tampi ahung uvin. Gari ka kidol tapouve, ka gari nei sunsun u a full gam tai. Khat nin solpi thei hon lou ding ham ati. Evangelist nu chun, Bolero pickup khat, atam kat pen ding khat ka solpi hon in, dimset in hung kitol uvin gari jat nam khat in. As, amaho jong khu, ahung kibe deu deu uvin, ahung chan uva khu mong kipah cheh cheh u. Tani chun, sah langa, keima lang hon ka ga kivailhah uvin. Ahile, nei taopi uvin ti vailhahna ka nei u le, akipah thei dan u chu. Tuni vang atiu chu mo. Tuni vang chu ong ati. Tuni vang hi jingin, Pathen thu chu chul thei lou ti. Phatchetna. Na chung uva ka lung alhai e, ati. Hallelujah. Hiche nangho chunga ka mu tabang, hiche vannoi midangte chunga jong ka mu nom e, ati ta chu Pathen in. Hallelujah. Tua Pathen i bel khom uva, i kipeh uva, lunglha louva, ipi thu soh jongle, hangsan tah a tunia i pan thei nau hi. Pathen in chuchu ahin vetna le lunglhai mama jing, ama i kipehna pau chu. Asei soh kei ta chu na, na lungchang u ka dei ahi ti chu. Tu chunga hi ball ka ve jiuvin, kei hin lhangpi khat na ka vet pum hin, ka vetna, akichip mu khu athim, athip lou ho ka vet jing ahin. Panpi jep chu um na ve ta hiong la, khu chan gei a khat lom lom a ka panpi pa ho na. Kana liu a ka panpi pa vang khu, tu chan in ka nei hi nai le. Kei mitmo ham ahilou le Pathen thilgon ham ka he poi. Ka loi ho hi abang khat. Chevang na val su no. Latrine langa lhai a, ka tao jong um su. Kisei le, i seina lang lang hung leng le, ya cha phai ka ti. I lunggel hi ngaichat chu tao ding mong ahin na. Jong le thil khat ka gel den masanga Kasauti Zindagi kiti ham na. Hiche serial solai tah sa ngolpi tampi um hi chu. A serial a chu, a pasal pa chu ipi ta min chu Anurag na tiu ham. Na gel doh. A dammo bai, a thona uva chu. Nupi tehse thim khat nin alungthim na mama jing ama chu lailut mong mong dan ahi, hiche avetna chu. Houin a hin taona in thum e tiu chu. Ahung ding toh, houbung mite ho, tulai Anurag adammo e tiuvin taona in kop u te, taona in geldoh u te. Ipi ham alungthim a chu angaisang val ti ding ham na. Tina hin, chong chu um thei hin. Ahijongle, leiset a hin na. Nomsa tah a enjoy bol ho jong chu kipa ding ahi nge. Ka vetna le, i mu soh kei diu hin na, World Cup lai hi chun, neocha kan jot pan a. Argentina te hi, ami jo dan u hi, neocha cha hung kal tou tou uva na. Na an jo jiu chu. Ipi ti te na, ataopi tam hinte ti jong ka ging mo e. Egypt te toh kichep deh diu chu. Ajou tapouve ti amaho hung kigel ta chu. Khat ho jong ajou a kikoi ta. Ave jouse vannoi jong chun. Hiche hi ajou tapouve tia kikoi ta chu. Minute themcha khat um a. Asahdoh ding le minute chu la chi chun khat beh sadoh le. Ginmo um thei chu. Achu chan hah masang sadoh lou. Hah jo an sahdoh ding, hah jo akhum be kit u le. Chuvang hi ahithei tapoi tia kikoi. O, ka vet le amai mun hen un la hamdoh ngam talou tampi ka mun ka lungthim na lheh jing kei jong chun. Aka lheidoh loi loi jong um kit in. Akhonunga ka ol khol khol le taona ka man dan. Ahijeh le ajo dan vet le miracle tabang ahin na. Kidang mong mong ahi. I gel a le. Ken ka mudoh la hi, ka deina khat hi. Alungchang jeh uva jo ve kati chu. Ajo lal vang le, lhadai lou na. Am cheh cheh jeng o. I vet le, akipeh peh te vet le neo khu. Kipeh thet thet vitin langa, eimi te tong kilou ji chu. Alungchang u ho. Pu. Leng vit vit jing u na. Lentah tah ho, tham kitan tham la China lang le, ngui thi ma lha va mo, akipeh lut lou le, an jo mang ve jiuvin. Kavet le kei mu la lungchang anei ve katin. Pathen nangho na lungchang u kadei ahi ti chu. I lungtah u la ngah khe na. Ta ba. Ai chia hi mo dei dan hun Pathen. Ai chi ka ngan sia le chi lungchang nei ho hin, adinpi jou diu ahi ti amu ja. Koi ham vannoi a ni 1000 val hitia tao ding. Hiche eiho nam mite Pathen in ajo diu ahi, adinpi jou diu ahi ti lungchang u mu jeh a. Tunia Pathen in, hiche nam hi kadei lhon ahi ti chu. Hijeh chun Pathen in, nachung uva kalung alhai e. Hiche hi, chutabang hi, vannoi midangte chunga jong kamu nom e, ati leu ahi. Koima ham hih uvin, jani hi kidang tah, koima ham hih uvin, koima hamsa vel vel a chi um, ipi ham tile, keima feel dan, keima mudol a hi, ipi ham, imaban uva hung lhung ding thil hi, agei lang ham, ipi ham khat lang hi inei u hitante kati chu. Thil hi khohsah tah, achi chung chun ahi thu in sei teng counseling a jong, hita ho, angailou khat amang le kidalha nom lou ahin na. Hia chu chonga na ho phat jong lut ji chu. Ngai teitei na dinga chu. Jani a chu Pathen hiche formula chu ajah chu. Jou khat le dalha i um diu Pathen anom pon. Thim uvin, ngai uvin, nana kol kihon uvin, ti chu avel vel a iseipeh u chu. Ikigin phat diu, phan tin. Hia chu mi phabep houlim ahi, ti chu lai hin ahin koi. Akihoulim jong um, phone hung ging jong um chu. Hiti dung phat le hin ahithei le kikhopna dunga phone hi silent a koi thei ham, ahilou le off bol jing in flight mode a koi a la pha in na. Adeh din tehse hon kimel cheh u tin, na phone hung ging a le na meh mit vang vei thei hih uvin. Cha khu na kiphat lam u tai la boi cheh cheh nei le. Hoilang asuh to na meh u la ha gin cheh cheh. Akiphat lam jo asa bol khel na langa chi kit ta chu. Phone, mobile phone hung lut til lai chu, mi lah a phone agin a le min, wow, tai mu sang ahin. Tulai mi lah a phone hung gin a le min, hi, e ti ta chu. Kibung bu tu nai ta nahi, i kichi thei u ngai. Chu nangho tabang bang, kamu nom e ti chu. Kathupeh nanit jeh uvin, keima kalung alhai jin, nachung uva thil hi van mite a toh kibanga kakoipeh nahi bouve ti chu. Hallelujah. Van mite chunga kakoi chan chang nahiuvin, midangte chan chang jou lou chang nahi tauve. Kipah uvin. Pa lunglama chonchate nachung uva iti kalunglhai hitam. Hiche phattheina hi mang talou ding. Atonsotna nachung uva keiman kakoi jing ding ahi. Hallelujah. Ajeh chu nangho chunga kakoi hi vannoiya sangin alen joi. Vannoiyin amu phah jou lou, ahet phah jou lou, akhol phah jou lou. Nangho chang nahi tah jeh uvin, kipah uvin. Tun nadou diu, melma tampi kisante. Adan dan in. Kisih uvin tin ahin galjona chu napau keima ahi bouve. Hallelujah. Pathen in ilungthom hao jong ahet. Ikisunlal jiu jong ahet chu. Hijeh chun kisunlal hih uvin, nadinpiu hi napau keima kahi. Nadou diu, athop thop min hung kisih jongle, kisih chu. Tan kigugu jing chu, nasa cheh cheh a kigu. Adou ding ho jong hi. Te anse le, lhulou, alen jep khat ngai e ta. Anse kit diu tua hi, iti anse diu ham kihelou. Adou ding, athup thup man kisih, Pathen in ahet ahi. Hijeh chun ikisunlal ho hi Pathen in ahet. Ipi seipeh uvem tile, nangho lungphamo hih uvin, ahilou le lungthoi hih uvin. Galjona chu napau keima khut a um ahi bouve, atin. Lungmong tah a thupeh ijui diu ahi. Tunin nangho cross a galjouva thoupa napau Pathen thupeh banga nit a chonchate koimacha molpho ponte ti chu. Hallelujah. Chulai jong hin lungthim suhkhah mama ding katahsan e. Tunin nangho nasah u hiche houin a cheng dinga kakou nahi pouve. Keiman hiche kivaipohna a kigom dinga kasol nahi pouvin, ajeh chu nabel u chu ahing ahipon, athi ahi bouve. Veuvin hiche lah a chu keiman nangho chu kakou chom nahiuve. Ajeh chu keiman nangho hena sasa a hitobang athi lah a chu lha dingin keiman kaphal pouvin, nangho hi keima chenna kahouin theng nahiuve. Pathen lhagao chenna in theng dihtah, Pathen houin chu chulai ahi. Chuchu Pathen avet nahi bouve. Khut na kisah thupi tah tah ho khu athupi chan a Pathen kipah ahipoi. Houin thupi tah isah uva, asunga lhagao mangthai ding athi tampi Pathen in ana mu e. Chulai hin, abana point chom jep khat a kahung lut nom in jan hi a, ikipana pen u le imitlhiu tamlona pen. Chulai hin neokhat hin jot pang kating, tuni athah a ikisuhhel theina diuvin. Khatvei hapta lah, masa lah jep chun Pastor Thangneo jong nasatah in ama jong hi kingaisetna ahilou le, mi lah a dahdoh ngamlou tobang in hinkho mangin, alona ji he jong kium poi. Hijeh chun ama jong ipi ham Pathen thilgon jong hin tin, ahilou le, ipi ham, mihem hina chu seikhel seival jong um thei ahin. Hiche mite hile ikitaopi uva, ikihil them tho uva, ikithusot diu ahin. Eiho te hi, koi in ipi aseikhel dem ti lai joh hi ichan uva, itile kavat lhuh dem ti te hiu chu. Gel a le ama jong sei hih na mauvin. Ipi ham akam tampen kiti le ngaipon na. Thu ha sei loipi na hi. Thumun chang tampen loi ahin. Ahung lut masa hita lhonin. Pathen ama mangcha mama in. In seikhel jong um thei mo hijongle hiche chu Pathen in avet pa chu Pakai kakhel tai, nei ngaidam in tia lung kisihna inei diu pa chu Pathen anga hi chu. Hiche chu neilouva, ilungtah uva, ikiletsah uva, kadih nai tia, them ikichan pa chu Pathen thu ahi tapon. O, akhuti tah le. Kon ipi seng le thipbeh a thoh a donbut louva. Hiti chu alunggil langa kisihna pa chu Pathen in amupi tan. Hiti chun nampi het, japi het in Pathen in ama ngaidam achan in aphongdoh tan. Asudam sel tan ahile tunin mai an sel in aum thei tan. Hichu Pathen a kon ahi. Tun keiman atao dinga kanganse, kamipan, ati Pastor Thangneo aseina hin, lung kisihna nasatah anei in, ama hin naisah uvin, melmapa a kona suhgentheina nachan atam e, ahin tunin nangma nalung akihong tan, nachunga melmapa natoh keima kasuhhohpeh tai. Mihem in nataitom jongle napa keiman kangaidam le hichu aphai tin kisan jon. Pathen in mi asuhtheng a, angaidam tengle theng jing ahi na, damsel jing ahi. Rom bung 8 chang 1 lang vetna le. Chuvangin Christa Jesu a umho dinga themmo channa himhim umlou ahitai, atia le thengsat ahi. Pathen in mi angaidam tengle thengsat ahi. Ikipapi uvin Pathen ithangvah uve, khut behpeh ute. Abonin hin sim leng tam ding ahin, hiche sut neokhat avel a, iga tahlau hintin, ikipana jal uva. Chulai ahin, iloite ho, jani nikho kidang tah Pathen natong in na, min abangin faction ta. Angaimo thei chana min ibol uva, aphai, aphai hung lhu ding ahitai. GMFDI hi faction achen, tua hi aban ban hung chal le hung lhu ding ahi tia le. Ipi ham khat toh hung kilou gun tin pohnat aum dan chu. Hah mong mong ahin na, seidoh theilou pohgih inei uva, ikah uva Pathen, ibutnau Pathen jani a indonbut u chu. Kidang mong mong ahin. Pathen in lampi agong in amaho jong. Thuphon tahsan na na chu. Athuphon nia chu, kon ipi seng le kache ding ahi, ti amaho jong hi. Hung u hite dingin ginchatna um in na. Adeh din, khatnu chu, loinu khatnu chu, hung lou ham kai ahin, ipi tam. Thei them hin tin, thei them deh deh chu. Tan hin kakihou uvin ahile, kakihou nau thu neo cha khat. Ole ba, nakimel chih kit uvin. Polanga asena nin nei kit uvin. Akhoh hi na. Kakihou le ama hi mi kamfal ahin. Eo jat jat jingin. Akei chu a CID hi niti uva. Kahung kikhop jongle hung hin niti uva, nijah da uva. Niginmo uva, atin mi lungtheng tah ahi. Ahivanga kei vang chu kon ipi sei jongle, katahsan Pathen chu kon ipi sei jongle, nahon koi in sei jongle, kache thotho ding. Chea chu kahung ahi ti chu. Ahunga atahsan a kon akham diu. Akham diu umlou. Ipi hung kihol jia chang kho. Nati hi a, ama dinga chu Pathen toh kikah a khan jou lou chu, atahsanna chun ajo chu. Kei a dinga chu lhahdeina thei bou ve. Kon ipi seng le mihing mai ve lou di. Kache di ata hung ji hin. Kei chun kamu di hin, abang sei le, hilang dong khun atou ji ati uvin. Hung thou thou tin e, akhut nan dom e. Khut beng u te. Hung thou thou e. Ahung man. Hiche chu Pathen toh ama kikah ahin na. Pathen ama jong. Loi te ho jong. Jani nikho a. Angaidam a, asuhtheng a, achulna hi. Chea chu koi ham, kon ipi asei di. Nang le kei in ipi sei ta di. Mi Pathen toh kikah u kicham ta. Pathen toh kicham a le, eiho jong kichamsa hi. Aloupi. Kacha. Evangelist nu akap chim thei tapoi. Jan hi kanao mitlhi, kipana mitlhi hi. Pathen jong akipa dan, alunglhai dan imu uve. Kacha avah mang khat ahung kile chu. Iti kakipa hitam ati chu. Kahenga hin sol uvin. Ipi hung kihol hi a, ti thei hitalou chu. Kahenga hin sol uvin tila koi ham ating di. Ating di umlou chu. Pathen in hin sol uvin. Oh, nunglang pen, pamlang pen a nato, Pathen in akou lutna, abul a tousah chu. Hallelujah. Akeng bul a tousah, ahoupi a. Ngailutna chungnung pen hi, ichan u hi. Pathen masanga kisel thei hilou dan jong photchetna hi chu. Nangma ho, mihem lunggel a kathu kichepna anei a, hinkho mang nalah uva kamu e. Amu chan Pathen, kisel thei hilou dan. Hiche ho, nangho dinga, kisihna phat aum jing nalai e, Pathen in kisihna phat eipeh u chu. Ikipa nau sangpen ahi. Kisihna phat hung kiladoh ding ahin, chuteng chule. Nathalin chun natin, nanga dinga phat umtalou ding ahi. Nanga dingin kisihna phat akihong jinge, tia Pathen in kisihna phat ahin hon chu. Hiche sung chu ilhaso ngeingei uva le, mihem in e, itia idin din vanga hithei lou pi chu. Pathen in ithalai chusah le, iphong ding umlou jing ahi. Hiche mihem thuhil le thusah a chonna nangin, hiche hatchungnung van Pathen in keima eipeh mongmong ahi natin, ahipoi, natilkhou a chu mihem ahi, mihem thusahna a chonna hi bouve. Ka angin kilep thei pon natin, ka angin jam thei pon natin. Mihem lungput a nathilgon chu, hiche chu mi tamtah kipalnan apang tan, apang manin ahi. Mi tamtah lungthoina le kipalna tampi alhung manin, kamite napuise tan, atheng ho nasuboh tan, mun theng ijat ham khat isuhboh man u ahin. Chulai tah chun iloinu mama chun jan hiang kakihol, ei, thil khat kan gel dai. Pathen in chulai a eiseipeh u jong hi, taona toh thua lunggil a lungkot hong po ama idoh uva phatecha eingailou le, ahilou lou uva eikilah khel thei u ti vetsahna ahi. Ina kilah khel thei u hin. Nagam pumpiu sanga thanei jo, power nei jo. Vel ijat nati. Ale thuma thanei jo ati ho jong chu ihesoh keuvin kah lah a, ana kilah khel jong ium uvin. Hichea jong chekhelna saupi lhung thei ahi. Chan kasei chan nahethem utin. Mi min hi kaphanom ji hin. Mi khat in ahin phone in. Keiman kagon tabang banga nabol diu ahi ti khat aume ti chu. Hiche Pathen in ahetchet tina ahin. Mihem thuhil le thusah a chon nahiuve ti chu. Mihem thusahna. Hiche chu ahin. Chulai hin. Athum uve, keiman kasange, ati ta chu Pathen in. Kalhachanu koma tousah uvin, tousah uvin, ama toh lhagao ankong kaluikhomsah ahitai. Ven, namitlhiu hi, keima kipana. Imitlhiu halon mongmong jan hia. Pathen in adei hi imitlhiu hi chu. Ama dinga mitlhi senpau hi Pathen in adei chungnung pen ahi. Namitlhiu jong hi kate toh a kakholpi nahiuve tina. Namitlhiu hi keima kipana amu uvin, imitlhiu chun Pathen kipana amusah hi chu. Ijeh van miten nalhisopi uve ti chu. Lhagao mang ahung kile a chu tuhin keiho lah a lhathei ta ding ahi atiuvin van miten jong nalhisopi uve ti chu. Hallelujah. Ven tun lhagao ankong chu luikhom tauvin. Atin ama hi lai Evangelist Hoinu aseina hin, keiman vahchoila, ama hi keiman vahchoila sa dinga, keiman kakou ahin, Pathen akouna pa hi avahchoila sa dinga kou ahi. Pathen thangvahna manna. Pathen in talent chom chom akoi ahi. Tuni i talent u ikivet phat u ngai intin. Hiche aboncha Pathen in ihina dungjui cheh uva imanchah nom u ahi. Keiman vahchoila sa dinga, keiman kakou ahin, sa hen. Tun jong sa hen, ati hi. Tun sa hen. Angai e, kavahchoila asa ngai e, ama a kapehsa aume, Pathen apehsa, vahchoila sa thei dinga Pathen in apehsa chu keiman kapehsa aumin, hiche chu sa hen ati chu. Bol hen, talent anei kin kapehpa chu jang hen ati hi. Hiche chu sa hen, alunga keiman kakoisa aumin, hiche chu sa hen. Vahchoila jong kapehsa aume tina hin, aman akihetchet jing ahi. Kavahchoila sa dinga, keiman kakou ahi, sa hen, sa hen. Keiman kadinpi ding ahi, sa hen, sa hen. Kalhachanu toh, akoma nagadinpiu ngai e, tia einsol tau chu. Hichun idinpiuvin. Keiho jong kahung dingdoh uvin, jan hin loupi tah in, vahchoila chu mi tampin halna in inei uvin. Pam langa hung ana kapdoh uvin, jan lhah chu kaven e, pam langa hung ana lhisoh puma ngai u ahin. Nom asa mama jing uvin. Phat hi kei a ding ahi, nangho a hipoi, sa hen ata Pathen thuneipa, phat neipan, phat apeh a, nomtah a kimansah ahi. Ava tabanga vangphatna chu chanvo lentah ahin. Hichea chu Pathen pen sei tam tile tutah chun muthim lhangkha lentah hohlhah in ahitai. Muthim ichunga umpa chu hohlhah ahitai ti chu. Hallelujah. Sam uvin ati chu, sam uvin, hallelujah, sam uvin. Tia thong jejo mipin chim theilou, hallelujah. Pathen in eisapsah u chu. Chibuina meipi, Pathen in eihoh mangpi tah jeh uva chu. Hichun aphatai, aphatai, tun, hiche phat chu mang tauvin, nangho bon nalunglhai thei uleh, napau keima iti kalunglhai da ding ham, ati ta chu. Janhia isopi ho chunga lunglhaina chu kidang hi chu. Mihem hijat ichunga ahung lunglhai ding chu mi vangpha ahi. Phattheina tampi hung kile ding tina hi chu. Mi tampi din samset ding khu. As, chula khu. Atamjo guilhung hi jongle khat le ni guilhung kha jongle tijat um chu na. As mi tampi nin kipapi chu, iti kipa um hitam, mai ana um a um hi. Nangho bon nalunglhai thei uva le, iti kei kalunglhai da ding ham, kachate chu ipi dinga vantil gilou ho koma kapehdoh ding ham, ati ta chu. Hijeh chun vahchoila sasa tan, kalhachanu toh akoma nadinpi angai je, atin. Mipin jong kap pumpuma asah u. Hita chu hiche mang talou ding ahi. Keiman kakou uve, hung nai uvin, keiman kakou ahi. Nakhut hin pen, hung naijin. Even Hoinu khut atuh in, Kacha, tukal vahmang tahih e. Napa deibou supilhing dingin kigel lhatan. Pathen in ipi dinga dei ham, jan hin asei tan ahi. Hiche chu supilhing dingin kigon. Tukal nei kilepsan tahih in. Kap pumpuma sei ahi hiche. Lhagao o chun. Vahmang tahih in, tun nang hi keima la a, abul a touva, dinga, keima eivahchoi jing ho lah a, khatna a napan ding ahi. Pathen in appointment apeh peipei chu. Natou ding, abul a natou ding, vahchoi la kisah teng le alamkai pipen a napan ding ati. Hallelujah. Nei sugim tahih in, Pathen lainat mong mong hi, nei sugim tahih in, nei sugim tahih in. Ajeh chu kangailutna hi nang dingin alhingset e. Tun lhagao ankong umkhom din kalhachanu koma tousah uvin, keiman kahesoh nan veuvin, tuni hi golvah ni loupi um ding ahi. Ajeh chu avah mangsa chu ahung kinungle tan, tuni hin golvahna ankong um ding ahi, hiche chu lhagao ankong toh na umkhom diu ahi. Hichun amangsa chu tua kamu kit ahitai, ven, nakisihna, kakisanna pa keima nachunga kalung alhei tan, kacha, kalunglheina cha hijing tan. Keiman kasang tai, keiman kasang tai. Tun nangho kahoupina a, veuvin, tuni nikhoa tahsa a jong nangho angsunga bon kakipana asan le, van mun phat le, hiche nikho teng le, nangho jouse toh kana lamto a ikimukhomna diu chu, iti nop ma nom tadem. Hiche nikho chu keiman kanga ahibouve. Jani nikhoa Pathen in chomcha kimanpi khom uva, chubanga nom isah uva le, tonsot a ichenkhom diu, kana ngah uva, ikilamto uva, ikimu diu chu, iti nop ding hitam chu Pathen jong chu, chu kangah lal e ati. Eihon jong ingah lal tauve. Chujan hia inatna ho Pathen in eisuhdam nau, tunia athah a igeldoh uva, itao uva, ahiloule ikisuhhel theina diuva chu, athah a kasei banga chu, tunia kahin simdoh kit hintin, kahin suhlang kit hintin. Jan hi ngel ngei vanga chu hiche lai lah chu tampi ina mansah kit mai theiu ta chu. Jani a hi Pathen in tampi, ipi ham, eiho chunga kipana jong eihung seipeh uvin. Inatna ho eihung suhdam peh uvin. Gal chungchang le maban ho eihung seipeh uvin. Atahsan le tahsan lou ho neokhat ahung lhekhen be kit ahi. Tuhin, nahon ipi nana gel uvam, kalungthim sukha tah mama. Jani nikho a, hiche lai hi, abanin hiche lai hi, kahin jot pah nom kit in. Jani a hi aloupina kidang tah chombeh khat ichan u chu ipi ham tile, lhangsam chombeh khat hung kisol ahi. Nana het uva? Ana helou jong um ahi. Itia na ngai u ham? O, kei chu la, kakipa lutlut na. Apat tah chu, thil hi i feel pa jong hung kikhel ji chu na. Chubang ikipa laiya, alungdong jong ana um chu. Doctor Hegin aseina ham o ati. Tiloi jong um in. Amaho chu ka oimo deh poi. Abang kon khat. Eihon nomtah a tou theina diuva kisaboi ho. Kalungdon khat chu. Alulhu hai lunglut tah thu ngai ham kihelou. Ole. Hung o, hung o vo. Hung o, hung o, hung o. Oi pi. Pathen in damna pe ho, Pathen loupina phatna napeu te. Kum khat le lha sagi lang hi cheng khut kana khut in panang. Jong kakitaosah masa chu. Kakitaosah laiya kache theilou in. Kahung kitaosah le chenggol toh kache thei in tua jania hi, mi khat adam, damna ngaicha um e tin kei jong. Apu a kouvin hung in ati le. Ka hung som le mi asunga khat ahung le kei jong ka hung man talou. In ko chua kei hi ama hi tante katin kei ahi vanga chun chu jan a kei ka chenggol toh ka che thei. Chenggol um talou ka che thei in. Hallelujah. Chenggol hi jan a ka pai ta. Hiche teng ahi. Ka umna hile Manniang khua. Manniang khua tana Lamka Hanmol kom. Khuphanthang ka min. Zo. Hallelujah. Zo an ti le, oi Pu George, amai ahung an hon. Angong ahung sao jep me. Aloi ho lah a ahung doh doh. Pathen in khantum anei lou pi a lai na. Mi khat, ati khat adin phat na amani kiphalam dan in. Pathen nabonchauva kei a dinga khat nei bou ve. Kum ijat nati mo? Ha? Lha 7. Kum 1 le lha 7 tenggol kiphut. Janhia Pathen in damna pe. Ahethei lou ho khun ipi ti asei kit diu ta. Hoilang phat phat la angol lou ve ti ding. Pathen loupina ho imu phat u le thilha na suhdam e. Alang chu chu min koi u ti. Nom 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 kisei tante na. Adamna, aphattheina ichan uva, ikipa uva, ilungmon uva, lhagao kipana inei u le, eiho dinga chamkim sel e. Ihilou pou le. Ipi na, kipuna, ipuna kei jiu. Athilha ban hou lou, amin thilha hon tiu le. Bol lou di chu. Nanop le hou ni ti o, kahou lou pou le, aphai inge, ti le kichai. Ole, ahou dan dan a chu, thilha hou iti uva. Cha, min thilha hou nati vang a chu, ahou dan dan a nalung neo ham. Kipa mama jingin damna chang jong tampi um tauvin na. Pathen angailutna ho jal in Pathen ithangvah chim pouvin. Asa thupi tah jani nikho lhangsam chom khat hung kisol pa hi kei jong kalunggil lai asukha mama jingin. Jan lhan jong, jan khangnung mi chi nungpi chun haosapu le, oi Pu Lulun keiho veng haosa lang ho, ahung kholai leng hon in. Ipi bep ham kiti hilai point a chu hung valut hon di dan a amani. Sei la sei te hon lou, as, tunia, Paul chu o, ti hon le. Aban sei thei ji talou na. Kipah behseh hon a, jan khang mi chi nung kholai leng hon ahin. Ahin. Kidang mong mong ahi. Chua chu, ipi um tam tile tuin, vanmi khat ati ta chu na, vanmi khat nahoupi diuva keiman phat kapeh ding ahin, ama hi keiman kana jah le, kana manchah sa ahin, ama chu koi ham itile, kathusun a ana panga, chulai hi oimo theilou hu, kathusun a atile, ajapil ho chun Doctor Hegin atiu ahi. Kathusun a ana panga, tunia nasim u le, najah u, kihilna a nanei jing u, kamipa Paul ahi. Hallelujah. Kiminphah phah na. Kiminphah phah Pathen in solpeh. Akidan dan chu. Oh. Aloupi dan hi. Paul. Ama phat hung kipe tan. Mite houpina dinga hingjing hatchungnung Pathen thusahna hi keiman kapal thei pon, veuvin. Pathen thusah a chu kapal thei poi ti chu, kapal keh thei pon. Keima jong nangho banga mihem kana hin, ati chu. Kei jong nangho banga mihem kana hin, mihem a kalsong le phuhatna bouva Pathen mina galjou chu kana hi in, lungset namna. Ana thohna ho hi, gel a, thohatna gal kana joi boi ati chu. Ahin, nangho katepna hi, koimacha hatchungnung Pathen in mihem tahsa a kinungle dinga aphal khapon ahin, ama tah jeng jong ahung kiphon le, keiho amite, amitheng ho, nangho toh kihou thei dinga phalna hi eipeh jeh in amin kathangvah e. Loupi mong mong. Nangho a nachan u hi, Hiche leiset a koimacha hitabang thil hi achang thei pon, mu jong amu thei pouve. Mu jong mu pouvinte. Mi hampha chungnung nahinau ahin, keihon hiche hi kana tup uvin, kana chang pouvin, nangho nachan u hi akidang e, ama jong kidang asah. Pa Pathen ngailutna hi nangho chunga aumpoi tin kasei thei poi. Iti angailut ham, keiman jong khol thei pong kating. Ajeh chu khol jongleng, khol jou pong kate, ti chu Pathen ngailutna hi. Ahin nangho dinga phat chomcha eikipehna ahin, vailhah nom chu, kavailhah nom chu, kei jong mihem chonse a kona hinna a eihuhhingpa nangho eikisol lona pen hi, hiche hi ahi. Ahing changa ahung lona pen point chu hiche ahi te, ana ngaiphau te. Ahing changa Hatchungnung Pathen oja chu keima Paul le nangho hi nahiuve. Hallelujah. Hiche jeh chun Hatchungnung Pathen in nangho ka oja ati hi, hiche jeh chun kei jong nangho tabanga Hatchungnung Pathen o, kouna o, ahing changa, ama jong ahing lai changa, hiche kouna o changa, achanga ja kana hi jeh in nangho tuni Hatchungnung Pathen ahing chang tah a oja ho lah a lhangsam thei dinga eiphalpeh ahi bouve. Ana ja masa, eiho masanga aman ana ja ahitan ahi. O ana ja lah a solchah khat ahi jeh chu Pathen in tunia ka oja ho lah a nagahil chen ding ahitai, eisolpeh u chu ilung u tahbeh a. Ihet teitei nadiuva. Hiche phat hung kiladoh le, athutip ho khu, koima natin theilou ding ati, thutip akoi ahi. Hiche masanga ijah teitei nadiuva, ama kisan in solpeh u ta chu. Kei jong hing lai changa Pathen o ana ja kahi, nangho jong Pathen oja nahiuvin, hia chu ihung kisol ahi tin. Hijeh chun nanghon keima hi khatna o jakhom a, Hatchungnung Pathen in kibang tah a cha hina eisah khom a, eikou khom u ahi. Ngaijouvin, tuni najah u o hi keiman jong tahsa phe tah a kana jah o chang chu hiche mama chu ahi, ati chu. Keiman vang kachang tah in kana ja in, nanghon vang naja khom thei uvin. Keiman kajah banga, keima mi le kakilhonpi hon jong ja le kati e. Keiman kajah bang chun kamite, kanam mite hon jong ja le kanom e ti chu. Kachanga kana jah in tunin nanghon nabon uvin naja khom uve ti chu. Hallelujah. Ahin nangho vang, iti angailut ham nangho vang nabonchauvin naja khom thei uve. Ajeh chu tuni atahsan lou ho vailhah inge, atahsan lou ho vailhahna nei kit in. Pathen in mi avil pon, ochanga tu khangin avil pon, ahoupi pon. Kon naseipeh uva hiche thu vannoi dinga Hatchungnung Pathen in keima eina peh a kasutna a jong, ati chu. Keiman kasutna a jong hichea khu namu lou u ham ati chu. Pathen Bible a keima tah jong kana sun in. Pathen in o in mi avil thei poi natiuvin. Kon naseipeh u ham. Pathen eingansena, athuhing kajihna, Pathen lekhabu thenga namu lou u ham ati chu. Keima thusim tah jong, keima Hatchungnung Pathen in eivil a, a-o a jong eikouvin, tunin nangho jong navil uvin, o a nakou pan u ahi. Ahin, akisih a, ngaidam thuma akoma hung bel chan chu, phat aum nalaijin, hijeh chun hiche hi tu khanga themgao khang ahipon, tu khanga jolnei khang ahipon, chapa khang jong ahipon, Lhagao Theng eipeh u, akitepna bang tah a eipeh u khanga, keima tah in hiche Pathen hi, ocheng chu, ahing lai changa kana jah a, ahile nanghon jong itia najah da diu ham. Ahin, vannoi chitina apeh ahipon, alhen kei le. Lai chu athupin. Hallelujah. Vannoi chitina apeh ahipon, alhen kei le, alhen acha, nangho dinga bou apeh ahi. Khongai sot nalai ding nahi uvem. Tunia atahsan theilou ho ahoupina hitan ahi. Khongai sot nalai ding nahi uvem. Ahipoi. Kouna kiti hi aphat cha lap ngai e ti chu. Tun nangho atahsan ho dia, keiman tunia eikithusahna le eikipehna chu keiman kasei chai tan tun, keima cheng kating kaumna ma a kichol kit tange. Ahin hiche thupha hi nangho keiman kakicholna muna hi nangho jong nahung nadiu nikho chu keiman kanga ahi. Chi mason einga jing u ahi. Lai mun lhung dinga chu. Chuchun, ahung kikhel kit tan Pathen Lhagao Theng amaman phat mun eihin loupi kit tauvin, van mite kahoupina ana chang tasa Saul, Paul a kalheh, ama chu ka-o cheng ta a, mina Saul, Saul, Saul tia o cheng ana ja masa chu Paul ama chu ahi e. Tuin aban nangho hi ajakhom dinga cha a deilhen a ka-o ja chate nahi tah jeh uvin kipah uvin. Keiman ama chenna le umna muna keiman kacholdo sah ding nahiuve. Hallelujah. Hichu igel a le aloupi mama jingin. Hichan geiya ijah nung uva ilungtah nalai uva le vang chun kahe tapoi. Ijah teitei na diuva Pathen in thil eigonpeh uva ikou jing u ahin. Chutoh lhon chun Bible chang mun khat kahin simdoh nomin. Solchahte bung 8. Chang 1 a konin chang 5 chan ana sim u hite. Acts bung 8. Sorry. Bung 9 joh ahi. Bung 8 ban chat chu. Bung 9. Jesu Christa dia Saul hinkho kikhel akitin. Saul vang chu Pakai seijui ho gihsal le that dingin ahaihai nalaiyin, thempu chungnung henga achen. Chule lampi tahsan chan chu koi hijongle, amumu numei jong pasal jong akana Jerusalem ahin kai theina dingin, Damascus kikhopna hoa dingin lekha agathum e. Chule ache le Damascus kho alhun ding konin, phulou helouvin, vana kon vah khat in avel asalvah soh jengin, chuin ama tola alhun, chule ajah a, Saul, Saul, nangin ibola suhmang dinga neibolset jing ham? Saul, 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 aman jong chu ana jah ahi. Hallelujah. Pathen in ana kouna o chu. Kei jong kana ja in, ati, ihung seipeh nau chu. Saul, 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 nangin ibola suhmang dinga neibolset jing ham, tia kisei o ajan ahi. Hallelujah. Athu isim nau Pathen in phattheiboh hen lang. Taokhomna inei diu ahin, achaina dingin. Chulai hin gal lang chungchang thu lang hi themkhat achaina dingin imaban u toh lhonin kahin jot pa nomin, khuti lou a le chom chom in naboi jiuvin. Pathen in ipi ti eidonbut uvam, imaban diu le igal u chungchang thu ahi, donbutna le Pathen kamchanga angailutna o hi. Hung sao thim ding ahin, kangchala kahin sim ding ahi. Lunglut tah in, hetu teni na ngaisoh keu tin. Ven, tuhin, na nampi uva gal thu in na tao uvin. Nei dong uvin, hiche hi na gal u hi aum ahipon, aum lou ahi bouve. Na pau keiman nangho ngailutna ka kou jal a um ahi bouve. Hiche thil hi gal in kou hih leng, ipi jeh a gal a ikou ham? Khang pouvin nate, ja pouvin nate. Tuni nangho jong hi, ati lai a hung khom ho sei hi. Tuni nangho jong hi, hiche gal a kona hi na jah tailou, thudang in keima onem in kou leng, khatchan ja pouvin nate, eitiu bou chu eiho jong ijah lou diu chu. Gal jeh a hijat lai a ihung kikhop khom a Pathen o ingai khom u ahi. Hijeh a chu, hiche ding chu keiman kahet jeh a gal a kakou nahi bouve. Ahin, aumsah jong keima kahin, aladoh ding jong keima kahi. Na gal diuvin lungkham tahih uvin. Gal chu josa ahitai. Na gal diuvin lungkham hih uvin, keiman kahetpi nan, keiman kadinpi jing nauve. Tun keima thusah bouvin chon uvin, thupeh khat einei u chu. Keima thusah bangin chon uvin, ajeh chu nangho taona kasana ipi a naphatchom diu ham? Aman thupeh anei toh, eihon ingaichat uva itaona pau kitoh lou tina ahi chu. Hijeh chun keima thusah joh in chon uvin, nangho taona pa chu sang leng ipi a napansah diu ham ati ahi. Ipi a na phatchompi diu ham? Keima na pau Hingjing Hatchungnung Pathen kiti hi, keima thupeh le keima thusah bou, khohsah jing Hingjing Hatchungnung, na pau keima kahi e. Ka thupeh hi jom un lang, nit un lang, jui leu chun, hiche thil chu aumsa ahi bouve. Na thum pau chu aumsa ahi bouve. Janin thudoh khat aum kit in, ka mipa, antin, tun ka mipa, Pu PS a seina ahi. Na galmite hoiya um hitam, hoiya kisel u hitam? Na galmite hoiya um hitam? Ama na donbut in, aum tapouve he pa, um talou. Hiche hi na taona kasan ahipon, keima kitepna, abulhinna ahi bouve. Ina tao u chu. Meitei gal le bang sese a itao u chu. A Pathen na kitem chu la. Ana kitepna subulhin in tuin. Na dou diuva, ven tun, na galmi uva na sim u, ati ta chu. Tua hi, na galmi a, koi ham, galmi a isim u, tua hi, na galmi a na sim u, na dou diuva, na sujing u, ati chu. Ei sujing u khat um chu tua hi. Na galmi tia u ahipon, keima na pauvin ka kouna o, na jahna diuva, ka tildoh u ahi bouve ti chu. Chong chu ihet u ngai. Ven, keiman ka seisa hilou ham, hiche galmite hi phoh ing kating, phoh thim inge, ahin ka kouna na jah tah a seiva, amaho tailou jong, na galmi diuva keiman ka semdoh a, ka tildoh ding ahi bouve. Hiche hi keima kitepna hilou ham, ana seisa ngen ahi Pathen in. Tun jong suthip leng, o na jah tah uva, amaho sanga hat le chingjo le chingjo ka tildoh thei nalai ahi. Tua hi kisuthip kit le ajalou tam behseh nalai ve ti chu. Tam hila. Tot nopna, kichep nopna inei u. Hiche pumpum suthip leng, hiche sanga hat jo kan tildoh be ding bouve ti chu. Ilungtah u tah tah tua. Ahin nangho kouna o hi ja uvin, sang uvin, phat hi geisang ding ahin. Nai thim hi ding na. Hiche hi. Phat hi geisang ding ahin, chuteng le nei kouvin natin, keiman nuisat ing kating, totna kalhah ding nikho chu anai tai. Ana kingai phat ute. Hung lhung vah tante. Akisei ho hung lhung ji ahi. Alhung lou khat cham pon. Alhun phat le ihei koi ji tho ahi. Kel hung lhah ding kisei. Eiho lah a lha loupi na, ipi jeh in, Pathen jeh, Pathen jal ahi. Hahsatna mun, kel lhahna mun um chu na, ihet nom chu la. Ana sei am, ana seisa ahi. Tua jong iseipeh u ahi, hung lhung ding ahi, ti pa hi. Ikichih thei u ngai tan ahi. Hiche ahung geisang teng, koimachan kot hong thei taponte ti chu. Akhah chu vantil ahipon, koimacha ahipoi. Thil dang jong ahipoi. Hatchungnung na pau keiman kakha le, koi in ahon ding ham ati. Hiche phat chu nanai uve, nanai uve. Warning, anai kit tan ahi. Ahin, hiche phat chu geisang ding ahin, hiche phat chu hung kichai vah tante, hiche phat na chu alap chengse chu huidoh intin, alap lou chengse chu matha ding ahi bouve. Sep khanna koi be ahi. Hiche phat chu anai tai. Ka nam mite ho. Ahung lhung ding khat aume, mabana, hiche anai tai ati. Nangho lah a damna thum a ataona um uve, ajou chun aga imu tauve. Mi khat ahin, hung dingdoh hen, dingdoh hen, hiche pet hin, mi lah a konin, mi phabep khat ahung dingdoh uve. Na tahsan na chun, na dam tai atin, adam tai imu uve, Pathen in thangvah uve. Tun hiche phat na, ka kou pat cha hi, nangho dinga phat ahin, hiche phat ahung kikhel teng, na khoisat nau sang intin, lei le van na vet u le, dong intin, na ngat na lang jouseu, nangho dia mun umlouva, hiche mathahna, hiche nikho chun, na hin lhunkhum na diu anai tai. Chuteng chule nei kouvin natin, keiman ja tapong katin. Chuteng chule, ei hol uvin natin, keiman donbut taponge. Tu hi aphat cha hi. Pathen kouna ja aphat, na hol phat hi. Na hung na diu phat chu ahi. Ahin, ja pouvin nate, na lungu chu agilou pa a kona, sel manga, suh manga um nahi tauve. Amathah dinga chu, mathah hen. Ama mathah tahen. Huhhing chang dinga chu, chang tahen. Tun, veuvin, kipana ankong, lhagao ankong chu kasem tan, keima khat jenga jong kisihna chu keima lunglhai kahi bouve. Mi khat ahung kisih jongle kei a dinga lhingset e. Ahin nadou jong hi mihem khat tou ahi dem? Ilunggel uva. Mihem thusah ahi dem? Mihem kamchanga nagel tauvin. O, keima hiche mihem kamchang natiu chu napau keima nadonbut dingun, keiman ka-o kahin so a nangho dinga phat kahon ahi. Hiche hi akichai teng mihem kamchanga nadonbut pau hi keima kamchanga thal le hem le chemjam a kadonbut ding nahiuve. Donbutna o hi hung kikhel ding tina ahi. Aphat aum nalai jeh. Tun nangho dinga phat chu kikhel ding ahin, hiche phat chu tun nangho dinga kakoi nalai ahi. Veuvin, akichai tengle ima jouse geisang tante. Tun nangho dinga phat chu ahi. Hiche phat chu hung geisang ding ahi. Hiche phat chu ageisang teng nangho avelin, hiche kisihna phat chu chang tapouvin ati. Tun nangho phat, aphat cha in, phat geisang teng ima jouse kikhel tante. Tun nangho atahsan ho, kipah uvin. Van la chu sauvin. Tun nangho van gam ilhun tengle, chi isauvin na. Ti la chu sauvin. Ajeh chu golvahna ni loupi ahin, van nikho teng jongle hiche la hi nahin sah diu ahi. Sauvin, keiman hiche khong le labula kanganse nu, Evan Hoinu aseina hin, ka angsung hin bel a kisih a hung tao ama malotna a nasah diu ahi. Labula pang ding ahi. Mipin thanom tah in kisakhom in ahi. Keiman kavilna tang pontin, hettohsahna dinga Gabriel Vantil Ching. Hiche chu, hichan chu ahin, aban hi Pathen phat phai peh uleh, adang dang lamkai dang hon jong seithei chan hin seikit nauvin tin, chule hichan chu tunia ikitilkhouna diuva phat kan la hin tin, kan la sot jep tan, kingaithem utin. Pakai a dinga phat itampi chan uva chu iman lou ahi ti jong geldoh hitin na, kipa um lheh jengin tuni in Pathen henga ibonchan kipa thu sei ute. Kipa thu sei utin, inam uva dingin Pathen henga kop thei chan ana kop u hitin, adeh in lamkai ho hin, chutah le, chulanga niseh a taona ilamkai ho jong kop jing u hitin, sunglanga keiho jong taona ngaicha jing kahiuvin, jing tengle Saturday talou ham counseling um kit ding ahin, chua hin nataonau kangaicha mama in, keiho jong mihem ima hilou, Pathen in eimanchah u, Pathen thahatna jal a, mi a dinga angol ihi vang uva chu aching hon ahet thei talou jeh a chu angol chu Pathen in kaphalpeh ahi ti bouvin. Hiche mangcha chu Pathen in mi tampi ahuhdoh ahin. Hijeh chun taona a, jing nikho lhagao mang matna aum thei a, counseling lolhin ding jong taona ana nei ute, ti chu ahin. Henge, tun ibonchan eima hitheina chan taona nei utin. Keiman achaina hin nei tange. Amen. Amen. Hallelujah. Ka Pau, hatchungnung ka Pathen u, ka kipah uve, He Pa. Tuni nikho na mapuina ka chang uvin. Na min theng loupi jam tah kan thangvah uvin ahi. Pakai ka phat u kitup sel a ka chai thei jal u na min theng kan thangvah uve. Ka nampiu hi nangman amangthah dinga nei kou ahipon. Tahsa le lhagao va ka sochat theina diuva, na ngailutna sangpi na ka chan theina diuva nei kou joh u ahi. Ti tunin athah in ka mu thei uvin, na min theng kan thangvah uve. Nangma in gal le tol ho le hamsetna vangsetna chom chom a hi nei gih u ahipon. Ka lungtah jeh uva lung ka hei theina diuva, ka lungtah tatoh uva nangma in thil nei gonpeh u ahi joh e. Tunia, ka geisang louna diu le, aphatcha nangma aw ka jah uva, tahsa le lhagao va nangma lunglheina hung sunga ka lut theina diuva, na kouna aw ja thei dingin, tunin ka nampiu jong ka bonchan phatthei nei boh uvin. Mi hijat hin, ka lunggut cheh u na angsung, na kom kahin lhut uvin, ka hung taokhom uvin, lungsetna eisanpeh diuvin, ka Pakai u eihuhhingpu Nazareth Jesu Christa mina ka hung taokhom u ahi. Amen. Pathen in phatthei naboh hen o.